Amigos, les estoy presentando acá de nuevo mi arbolito de manzana, que es segunda cosecha que lleva de este año. Estamos en septiembre y ya es segunda cosecha. Están bastante pequeñas las manzanas. Por acá les muestro. Ya esta es segunda cosecha. Ya tiene varios otra vez el arbolito ya. Por acá tiene más flores.